Merhabalar. Şimdi size iPhone, iPad vesaire Apple cihazlarına iTunes olmadan zil sesi yapılmasını göstereceğim. İhtiyacımız olan şeyler: bir tane internet indirme programı, Apple'ın GarageBand programı ve ben Safari'yi rahat bulduğum için onu kullanıyorum. Bir de Safari. Versiyonumuz iOS 10. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. İlk önce indirmek istediğimiz müzik yapmak istediğimiz, zil sesi yapmak istediğimiz müziği YouTube'dan buluyoruz. YouTube'un Safari'den girmeniz gerekiyor. Örneğin ne yazalım? Gece Gölgenin Rahatına Bak. Bu araların çok meşhur bir şarkısı. Bunun bağlantı adresini kopyalıyoruz. Ondan sonra YouTube'da işimiz bitiyor. Sonra Turbo Download'u açıyoruz. Burada tarayıcı kısmına adres YouTube to MP3 yazıyoruz. İlk önce MP3'e indirip MP3'e çevirip indireceğiz. Şu ilk çıkan sayfa, bundan ben memnunum. Tavsiye ederim. Videoyu dönüştür diyoruz. Download diyoruz. Kaydet diyoruz. Bunu text dosyası olarak kaydediyor. Biz bunu buradan şeye aktaracağız. Bakın, text dosyası yazı olarak görünüyor. Bastığınız zaman açılmıyor. Bunu Google Drive'a yükleyeceğim. Google Drive'ınızın da olmasını tavsiye ederim. Yüklerken dosya adını değiştiriyorsunuz uzantısıyla birlikte. Sonunu nokta mp3 yapıyorsunuz. Ben bunu benzer bir şarkıyı kaydettiğim için daha önceden başına 1111 koyayım diye farklı olduğu anlaşılsın. Drive'a yükledik. GarageBand'i açıyoruz. Şurada sampler var. Müzik işareti var. Bir de konuşma balonunun içinde. Onu açıyoruz. Buradan içeri aktar diyoruz. Müziği içeri aktaracağız çünkü. Ses dosyaları kısmına gelince altta iCloud Drive'dan içeri aktar diye bir seçenek çıkıyor. Bu açılsın. Sonra konumları seçip Google Drive'ı seçeceğiz. Pardon. Kızım da beni izliyor, gülüyor bana. Evet, bakın şarkımız burada. Dosyayı içe aktardık. Buraya düştü. Buradan seçiyoruz. Şimdi GarageBand'ı aldık. Burada doğru hız olan tuşu buluyorsunuz. Sesini biraz açayım. Duymuyorum. Bu tam olarak bilmiyorum ama şu işe yarıyor. Mesela
Daha kalın notalarda daha ağır çalıyor bunu. Şöyle bakın. Daha ince notalarda daha hızlı çalıyor. Siz doğru hızlı olan tuşu bulduğunuz zaman istiyorsanız şarkının tamamı, istiyorsanız beğendiğiniz bir kısmını kesip şu şekilde mesela. Şu tuş daha iyi. İstediğiniz bölümü seçiyorsunuz. İstediğiniz bölümü buradan seçiyorsunuz. Onu arayı bulmanız gerekecek. Biraz geri. Seni düşlerin anlayacak. Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderimin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Mesela burası uygun. Bunu örnek olarak kısaltıyorum. Kayıt tuşuna bastığınız zaman o bulduğunuz klavyedeki doğru tuşa basıyorsunuz. Ondan sonra şarkı bitene kadar klavyeden parmağınızı çekmiyorsunuz. Yapıyorum şimdi. Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderimin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Bu kadar. Şimdi bitti. Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderimin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Buna çeşitli efektler ekleyebiliyorsunuz. Hani GarageBand uygulamasını kurcalamanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir müzik uygulaması. Ardından şuraya geçiyoruz. Bunu parçalarım diye bir bölüm var. Oraya alıyoruz. Ondan sonra eğer müziği bu haliyle kullanmak istiyorsanız, müziği bu haliyle kullanmak istiyorsanız başka bir şey yapmanıza gerek yok. Şuradan çıkıyorsunuz. Otomatik kaydediyor zaten. Sonra zil sesi yapma kısmına geçelim. Şöyle yapıyoruz. Seç diyoruz. Parçayı seçiyoruz. Burada yukarı oklu, kutudan yukarı ok çıkıyor. Onu seçiyoruz. Zil sesi yap diyoruz. Parçaya bir isim verebiliyorsunuz. Dışa aktar diyorsunuz. Sonra nasıl kullanmak istediğinizi soruyor. İşte zil sesi, SMS tonu, kişiye ata olarak seçebiliyorsunuz. Ben standart zil sesi yapayım. Bu kadar. Şimdi zil seslerine geçip bunun geçip geçmediğine bakacağız. Sesler bölümü. Bakın. Gece gölgenin rahatına bak, bir de gece gölgenin rahatına bak, bir de dön. Evet arkadaşlar. Bu kadar. Kolay gelsin. İyi günler.